kí gbogbo ẹni tá a ti ń gbọ́ mi o àti ń kẹ́kọ̀ọ́ kan lọ láti ọjọ́ mélòó sẹ́yìn tá a kò ní ṣáájú kíka álífábẹ́ẹ̀tì àti kọ́ a ajá b bàtà d dòjé e ejò ẹ ẹyẹ f fìlà g gèlè b gbàgùdá. Àwa fẹ́ tẹ̀síwájú ní haúsá títí dé yí yànmùyánmú. Hí haúsá northerners. Ìbọn gun. Ilé house. Jí jagunjagun sójà. Kí kẹ̀kẹ́ bicycle. Kí kọ́kọ́rọ́ key. Lí labalábá butterfly. Ní màálù cow. Ní nàngúdù. Ògòǹgò ostrich. Ọ̀gẹ̀dẹ̀ banana. Pẹ́pẹ́yẹ duck. Ràkúnmí camel. Sí sálúbàtà sandal. Ṣí ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ gádùràtù. Tí tafàtafà ọ̀chà. Úkù. Wí wàhálà writing slave. Yí yànmùyánmú mosquito. Àti kọ́ ṣáájú kíka álífábẹ́ẹ̀tì wa a ajá b bàtà d dòjé e ejò ẹ ẹyẹ f fìlà g gèlè b gbàgùdá hí haúsá i igi jí jagunjagun kí kìnìún lí labalábá ní màálù ní nàngúdù ó ògòǹgò ọ̀gẹ̀dẹ̀ pí pẹ́pẹ́yẹ rí ràkúnmí sí sálúbàtà ṣí ṣágo tí tafàtafà úkù wí wàhálà yí yànmùyánmú. Ẹ ṣé o, a tún nípàdé ayọ̀. Ibi tẹ́ fi ń wò mí kò ní fọ́ o. Ẹ ṣé, mo dúpẹ́ o.